Nani? Ano, ininom ko na sa asawa ko, asawa ko. Ha? Patay ni. Oh, beneg.